Mari dwi, a dwi yma heddiw eich ysbrydoli chi i greu straeon, barddoniaeth, sgriptia yn fy stiwdio syniadau. Dwi yn berson sydd yn obsessed efo sgwennu a creu. Mae'n gwneud podcast yn hun, dwi'n licio sgriptio, dwi'n licio just sgwennu stories pan dwi'n bored yn tŷ. Dwi'n ffeindio ysbrydoliaeth yn bob man, a dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod ni yn ffeindio ysbrydoliaeth o'r llefydd lleia predictable. Felly dyna dwi'n gobeithio dwi'n mynd i wneud efo chi heddiw. Drwy ddefnyddio stwff da chi'n gallu ffeindio o gwmpas y tŷ. Heddiw, o'n i'n meddwl swn i yn helpu chi ffeindio plot. So ffeindio plot i straeon trwy ddefnyddio hen gylchgrona, hen lyfrau, neu hen lyniau da chi'n ffeindio o gwmpas y tŷ. Rhywbeth really sydd yn rhyw fath o mixed media. Mae'n rhywbeth really simple i wneud os da chi mewn bach o rut, neu os da chi'n teimlo da chi really eisiau sgwennu ond ddim yn siŵr iawn beth sgwennu amdano fo. Mae o'n gallu sort of mynd â chi allan o'ch lle cyfforddus chi, a mae'n helpu chi feddwl tu allan i'r bocs chydig bach. So heddiw, mae gen i bach o gylchgrona fama fo fi heddiw, a dwi'n mynd i fi just flicio drwyddo nhw, a be bynnag sy'n sefyll allan, os oes a stori'n sefyll allan, os oes a lun yn sefyll allan, dwi just yn mynd i dorri nhw allan, just darllen rhyw magazines, os da chi'n licio rhywbeth da chi'n weld, i dorri fo allan, os mae'n neidio ac yn tynnu'ch sylw chi lle. Awn ni amdani. Dwi bach yn obsessed efo stwff tai, so mae hwn yn magazine tŷ. Diolch yn gorau bod fatha yn stori cyfa, ellwch chi jyst wneud fatha darn bach, ellwch chi jyst wneud gair, t'bo? Mae hwn yn rhywbeth. Dwi'n mynd i wneud hyn yn rhy hir achos ta gweithio hyd hyn, ond allwch chi drilio oriau yn mynd drwy magazines, yn mynd drwy llyfrau, yn mynd drwy wbath, really. Dwi'n licio mynd o gwmpas siopa elusen a ffeindio hen lyfrau, ffotograffi a felly, a mynd drwy'r lluniau yna. Achos mae just yn really therapeutic. Ond beth da ni'n mynd i wneud nesa, hwn di'r darn exciting, ydy plethu be da ni wedi dorri allan. So da ni wedi torri'r pethau yma allan yn ymatab i reddf, sy'n rhywbeth really pwysig o ran sgwennu, dwi'n meddwl, achos da chi'n ella yn eich ymwybod, da chi'n gwybod beth da chi eisiau sgwennu amdano fo, ac y pethau yna sydd i'ch denu chi yn y cylchgrona math o beth. So, wwan, beth dwi'n mynd i ofyn i chi wneud ydy, bod chi'n darllen y darna bach da chi wedi sgwennu, bod chi'n ffeindio'r geiriau, bod chi'n rhoi nhw at ei gilydd, a da chi'n trio dod o hyd i ryw fath o link, neu da chi jyst yn sgwennu geiriau da chi'n licio allan ohonyn nhw. So gnewch hynny am ryw 2 funud rhwch amser i chi'ch hun, postiwch y fideo yma, rhwch 2 funud bach i chi'ch hun, a neu ddeitha chi be i neu wedyn. Felly ar ôl i chi treulio bach o amser yn darllen pob dim ydych chi dorri allan, ac yn rhoi bach o eiriau ar bapur, dwi eisiau chi sbio ar y geiriau ydych chi wedi sgwennu lawr a nodi, a dwi eisiau gweld, mae yna bethau dwi wedi pigo allan o'r straeon bach yma, geiriau dwi wedi pigo allan, lle dwi'n teimlo bod yna mae yna rhywbeth allai ddeud amdanyn nhw, mae yna rhywbeth allai ymchwilio'n ddyfnach i fewn iddo fo. So rwan, beth dwi'n mynd i wneud ydy, sbio ar y geiriau yma sydd o'n mlaen i, a sgwennu. Dwi'n mynd i sgwennu rhywbeth. Dwi'n mynd i stopio sgwennu. Ac os dwi'n mynd yn stuck, dwi'n mynd i sgwennu gair dwi wedi gael allan o'r darna bach yma, dwi'n mynd i sgwennu struggling.
So, dwi'n mynd i sgwennu ddi-stop am yr pethau yma i gyd. Os dwi yn stryglo, dwi'n mynd i sgwennu stryglo. Felly, rhowch 2 munud i chi'ch hun, jyst i rhoi geiriau lawr ar bapur a gweld beth sy'n dod allan. Waw, oedd hwnna'n eitha cathartig wan. So, wrth i fi sgwennu wan, dwi'n gwybod nes i gael yn ysbrydoli wan i sôn am gymeriad nath ddod allan o'r straeon yma i gyd. A beth dwi'n mynd i wneud nesaf ydy, dwi'n mynd i fynd off i le tawel ben yn hun, a dwi'n mynd i sgwennu stori am y cymeriad yma sy'n newi bopio fyny allan o'r pethau bach yma. Dwi'n gobeithio bod hyn wedi'ch ysbrydoli chi, dwi'n gobeithio bod chi wedi dod o hyd i lais, i syniad, i blot, i gymeriad. Mae'n ffordd rili fel hawdd o just rhoi perspektif newydd ar y byd, rili. A helpu chi ffeindio thema i sgwennu amdano fo. So os ydych chi'n stuck i sgwennu, mae hwn yn ffordd rili hwyl o'i wneud o. Ac hefyd, os ydych chi'n trin sgwennu chdi bach, be dwi'n licio wneud ydy trin sgwennu eitha jigsaw. So bod fi'n ffeindio geiriau sydd yn mynd efo'i gilydd, a wedyn ti'n plethu nhw, a dydyn ti'n creu y stori, a dyna pryd mae'r magic yn digwydd. Pan ti'n stopio meddwl am geiriau fatha pethau scary, pethau ti'n gorfod gael yn iawn, a bod chdi jyst yn cael creu efo nhw. Achos wedyn mae'r posibiliadau yn ddiddiwedd, a mae'n amazing. Felly ewch i sgwennu, pob lwc, a welai chi yn yr un nesaf.